Jadi karena di daerahku lagi hujan, jadi aku mau mencari bekicot. Kata mamaku itu kalau hujan-hujan gini banyak sekali. Ya udah kita langsung aja cari. Nah sebelum berburu kita siapkan dulu wadahnya. Langsung aja kita cari. Nah ini kita menuju ke belakang rumah karena kayaknya banyak sih di belakang rumah. Mumpung hujan juga. Nah ini kita mau cari di sana teman-teman. Daerah sana. Mana ya? Ini ada teman-teman. Nih lihat tuh. Bekicotnya lagi jalan teman-teman. Nah ya udah kita ambil aja. Kita ambil. Satu. Kita lanjut cari. Gak ada lagi apa ya? Ya kita cari-cari. Aduh, ini aku mau jatuh teman-teman. Kita cari di sebelah situ teman-teman. Nih ya. Kita cari. Ini ada teman-teman. Tuh lihat tuh. Nih. Tuh ya. Kita ambil. Ini lumayan besar teman-teman. Kita taruh sini. Wadah. Kita cari lagi. Mana ya? Nggak ada lagi sih. Kita cari di sebelah sini. Teman-teman. Ini ada teman-teman. Tuh lihat. Tuh satu. Kita ambil. Nah, kita masukin. Kita cari lagi. Ini ada. Tuh. Tuh keongnya. Kita ambil. Kita masukin di wadah. Cari lagi. Ini ada teman-teman. Tuh ada satu. Nih. Lihat tuh bekicotnya. Dua. Nih, ini lebih besar teman-teman. Wow. Kita ambil ya. Nih, bekicotnya ya. Satu. Dan dua. Ini ada teman-teman. Di sebelah sini nih. Nih. Ini ada lagi tuh satu. Dan ini tuh, ini bekicotnya kita ambil. Yang ini juga ya. Nih. Nih. Kita lanjut cari. Nah ini nih teman-teman, ada dua. Satu, dua. Nih, kita ambil ya. Nih, nah, kita ambil. Nah ini kita dapat 4 teman-teman. Kita lanjut cari. Ini di kaki aku. Kosong. Ya udah deh kita lanjut cari aja. Mana lagi? Ini ada teman-teman. Tuh. Ya bekicotnya gede teman-teman. Tuh besar. Dia makan timun suri punya mamaku. Nah tuh ya. Kita masukin. Ini ada lagi teman-teman. Dia nyumput di kayu-kayuan. Nih, kita buka. Tuh nyumput. Aduh. Nah ini. Ini ada lagi nih besar teman-teman. Tuh besar banget. Nih. Yuk kita ambil. Taruh deh. Kita cari. Ini ada. Tuh dia lagi merayap teman-teman. Tuh ya. Ambil. Tuh. Ada di sini. Ini ada lagi. Tuh besar teman-teman. Tuh lihat deh. Dia lagi makan daun apa ini? Kita ambil.
Nih, taruh sini. Ini ada teman-teman. Dia lagi di kayu tuh. Lagi di kayu-kayuan kayak gini. Ini ada lagi nih. Tuh. Nih, mana nih? Nih. Ya ini. Ambil satu. Sama ini. Kita masukin ke sini. Tuh, dapatnya lumayan banyak ya. Cari lagi. Apakah udah nggak ada lagi? Cari-cari kayak di rumput-rumputan ya. Nggak ada teman-teman di rumput-rumputan rupanya. Mana lagi ya? Pijatnya tiba di tempatnya. Ini ada teman-teman. Tuh lagi merayap dia di batu-batuan pendasi kayak gini nih. Tuh, ambil. Taruh. Jeng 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 jet. Jeng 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 jet. Jeng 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 jet jeng jet jeng jet jeng jeng. Cari-cari. Apakah masih ada kan teman-teman di sini? Kita cari aja. Kan? Jeng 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 jet jot. Jeng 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 jet jot. Satu lagi ya. Gak ada di sini. Ini nih lagi di kayu tuh. Ini di kayu, cantik ya. Kamu cantik sekali. Nih, tada. Taruh sini. Cari lagi. Ini aku nyarinya pas udah hujan ya. Nggak ada lagi ya. Kemana sih kamu? Ih, ini ada. Barusan aja aku tadi mau lihat. Tuh. Di pohon cabai dia, teman. Tuh. Kita masukin ke dalam wadah. Kita dapat banyak tuh. Kan? Kita cari lagi. Gimana lagi ya? Dia adanya. Nggak ada teman-teman. Gimana ya? Ini. Tuh lagi di daunan dia guys. Lagi di rumput. Kita ambil. Ini ada lagi. Tuh lagi di bekas kayak umbut pisang kayak gini. Daun talas ding. Ayo teman-teman ikut. Ya udah nggak ada lagi teman-teman. Nah tapi lumayan sih kita dapat banyak tuh. Ya udah deh. Tapi aku bingung mau dimasak apa ya. Karena aku bingung mau masak apa, jadi aku mau taruhin ini kembali lagi di tempatnya. Meski aja kita taruh. Kita taruh di mana-mana ya. Kita taruh di asal semulanya. Pertama kita taruh sini. Kedua sini. Tiga ikut aku. Gimana ya? Nih guys, banyak kan, gede-gede lagi. Nah ini aku mau taruh di sini kayak semula tadi. Satu,
Satu, dua, satu lagi. Kita taruh di mana ya? Mana ya? Nih ya teman-teman. Tuh bekicotnya ya. Ini besar teman-teman. Aku pengen mandiin terus rasanya. Nah, aku mau bawa deh satu ini pulang karena mau aku mandiin. Ini juga besar loh teman-teman. Nah, ini ada dua. Kita taruh di mana ya? Satu di sini, satu di sini, satu di sini. Mana lagi ya teman-teman ya? Oh, aku tahu. Di semak-semakan sama tadi di sini ya. Iya, nggak salah. Lagi di sini. Sini. Tadi aku dapet ini di mana ya? Wah, rupanya teman-teman ada di sini. Tapi tadi kayaknya aku nggak lihat deh ini. Udah dibiarin aja. Nah, sini. Sini. Nah, ini ada satu. Kita mau mandiin dulu. Pulang. Nah, ini aku mau ambil sabun dulu ya teman-teman. Tunggu sebentar. Nah, ini aku udah ada sabunnya. Ini Sunlight dan ini sikatnya. Nah, karena biar dia semakin cantik, lanjut aja kita cuci. Kita gosok-gosok. Sudah kita mandiin. Senangnya dalam hati, senangnya dalam hati menemukan yang lucu dan cantik. Nih ya. Nah, karena keongnya sudah cantik, sekarang kita taruh di tempatnya lagi. Kita taruh mana ya? Oh iya, tadi kayaknya aku pernah nemuin